Дмитрий Медведев нал уадзы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕргътӕ афонӕй раздӕр ӕмӕ амынд бӕрцӕй фылдӕр кӕнын. Премьер-министр фехъусын кодта сӕрмагонд уынаффӕ кӕй бафыста, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ регионты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕргътӕ инфляцийы ӕмвӕзадӕй фылдӕр кӕнын не мбӕлы. Ног уынаффӕйы руаджы коммуналон лӕггӕдты ӕргътӕм уыдзӕн уӕлдай цӕстдард. Ныртӕккӕ уал регионтӕн бӕрӕг кӕнынц цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады лӕггӕдтӕн фидыны индексты ӕппӕты фылдӕр нымӕцтӕ. Фӕлӕ ис ахӕм гӕнӕнтӕ дӕр, индекс фӕфылдӕргӕнӕн кӕмӕ гӕсгӕ вӕййы. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уыцы авналӕнты номхыгъд дзӕвгар фӕкъаддӕр. Антимонополон федералон службӕйы сӕргълӕууӕг Игорь Артемьев та раздӕр куыд загъта, афтӕмӕй уӕрӕсейӕгты фылдӕр хай цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады лӕггӕдтӕн фиды, цас хъӕуы, уымӕй фылдӕр. Уыимӕ, иуӕй-иу регионты лӕггӕдты ӕргътӕ сты алыхуызон. Цӕмӕн у афтӕ, уый та абоны онг фаг иртӕст нӕма у.